welcoming This the is elephant. Yeah, the planet the elephant. Yes, with the future. You came for Happiness Academy. 皆さんはハッピネス幸せ、セミナーに来ました。 I will start by talking about happiness, 幸せから始めましょ to be happy. う。幸せであること。 What is to be happy? 幸せであることはどういうことですか？ Is to be happy. それは幸せであることです。 Like a computer コンピューターのように where there is only 0 and 1. 0と1と1だけがあるとして、 You cannot be a little bit happy. 少しだけ幸せということはありえません。 You're happy 幸せか or not? そうではないか。 Cannot say, oh, I'm a little bit happy. 少しだけ幸せですなんて言えません。 When you're happy, you're happy. あなたが幸せならもう幸せ。 And if you are not happy, you are not happy. 幸せじゃないならそれは完全に So there is no between. ですからその間というものはありません。 You never say, oh, I'm a little bit happy this morning. 今朝私ちょっとだけ幸せというふうに言いませんよね。 If you say that, とてもバカ. それを言うならばとてもバカです。 You wake up 朝起きて and you say, I'm happy. いいんですね。私は幸せです。 You don't say why. その理由は言いません。 Because if you say why, you're not happy. あなたがその理由を言うんであればそれは幸せではありません。 I'm very happy because I go to Happiness Academy. No. 私はハピネスアカデミーに行くからとっても幸せです。違います。 I'm very happy 私はとっても幸せです。 and そして I will go to Happiness そ Academy. れからハピネスアカデミーに行きます。 So, you're happy 皆さんは幸せです。 100% of the time 毎回 100%。 and 100% happy. 100% 幸せであること。 Take this habit to say, I am happy. それ That's all. それだけのことですが、自分に私は幸せですという習慣をつけてください。 Not a little bit. 少しだけではありません。 And not for a reason. そして何か理由があってではありません。 If you say, I'm happy because you're not happy. 私はなぜか幸せなんだけど、それはなぜかという瞬間、幸せではありません。 I'm happy because I have a new job. 私、新しい仕事を得たので、ハッピーってEh. 違います。 I'm happy I have a new girlfriend. もう新しい彼女ができたから幸せ。 Eh. 違います。 I'm happy 私は幸せ。 for no reason. 理由はありません。 For the only reason to be, to be. その唯一の理由としてはあなたがありのままであるからです。 Not to be anything. Huh? 何かになるからではありません。 Don't be happy because you are Raelian. あなたがライリアンだから幸せではいないでください。 If you are happy because you are Raelian, you are happy because あなたがライリアンだから幸せならそれはライリアンという理由があります。 happiness comes from inside you. 幸せはあなたの内面から来てます。 And it's like a door which is completely open これはドアのように完全に開くものです。 or completely closed. または完全に閉じるものです。 Not half. その半分はありません。 Do you have a question? To have some feedback? 何か質問とかフィードバック欲しいですか？ Are you happy? あなたは幸せですか？ Are you happy? Why you come from seminar? なぜセミナーに来ましたか？ Eh? If you're happy, why coming to Happiness Academy? 幸せならなぜハピネスアカデミーに来ましたか？ That's a good one. それはいいですね。 I was expecting somebody to say, because I want to be more happy. 誰か私はもっと幸せになりたいからということを言うのかなと期待してました。 And this answer is, その答えならそれは間違ってます。 you cannot be more happy あなたはもっと幸せにはなれません。 because of anything outside you. なぜなら何か外から来るものからではなれません。
your happiness is right here. あなたの幸せはこの中にあります。 And the only responsible person for your happiness あなたの幸せの唯一の責任者は is それは you. あなたです。 Nobody else. 誰でもありません。 Not Maitreya. マイトリアでもありません。 Not Elohim. エロヒムでもありません。 You. あなたなんです。 And that's fantastic. それは素晴らしいことです。 That's one of the most beautiful parts of the message. それがメッセージの最も美しい部分の一つです。 Before there was I am God, pray, bend over, and you will feel the happiness to believe in God. 昔は神がいて、神の前にお辞儀したり、お祈りして、それであなたが幸せを感じたりした時もありました。 But the message of Elohim says, stand on your legs でもメッセージは言ってます。あなたの両足で立ち上がってください。 and be proud そして誇りに持ってください。 to be equal to us. 私たちと同等であることを。 All religion, people believe they are inferior to their God. すべての宗教ではそれぞれの神より人々は劣っているというふうに思ってました。 Elohim are not God, of course, エロヒムはもちろん神ではありません。 but they are our creators, 彼らは私たちの創造者です。 scientifically creating us. 科学的に私たちを創造してくださいました。 And they, with the most beautiful sign of humility, 最も美しいその謙虚さの印というのは、 they say, please make an embassy. 彼らは言いましたね。どうぞ大使館を建ててください。 It's not an order. これは命令ではありません。 It's not an almighty God saying, make an embassy. もう全能の神が大使館を建てなさいというふうには言ってません。 They love us. 彼らは私のたち And のことを love? 愛しています。 Love is based on two things, 愛は2つの基本的なもので基づいています。 respect 尊重と and trust. 信頼です。 If one of these two things disappear, この2つのどっちかが消えていったら、 there is no love. そこには愛はありません。 For Elohim, エロヒムにとっては、 or for your boyfriend or girlfriend. エロヒムにとっても、皆さんのボーイフレンド、ガールフレンドにとっても同じ。 As soon as you damage trust and respect, love go down. 尊重と信頼にダメージがあるとすぐさま愛は下がります。 But respect is the highest. でも尊重の方が高いです。 Trust is important, but less than respect. 信頼も重要なんですけれども、尊重よりは、重要ではありません。高くはありません。 For Elohim エロヒムにとっては、 and for your partners. エロヒムにとっても、皆さんのパートナーにとってもそうです。 Beginning, you meet a new girlfriend, 最初、新しいガールフレンドに出会って、 you show a lot of respect. たくさんの尊重を見せます。 You open the doors, ドアを開けてあげたり、 and after 1 year, でも時間とともに 1年過ぎて、 2 years, 2年過ぎて、 you come back home. 家に戻ると、 First thing you say, 最初に言う言葉は、 what do we eat for lunch? ランチ何食べるのかと。 Not at the beginning, huh? 最初はそうではありませんでした。 When you meet the girlfriend of your life, あなたの、人生のガールフレンドに出会った時に you invite, 招待して、 she stay in your apartment, あなたの家に泊めて、 you are very happy. とてもハッピーでした。 Not real happiness, but you are very happy. もう本当の幸せではありませんけれども、幸せでしたね。 You go to work, 仕事に行って、 you come back home. 家に戻ると、 Do you enter and say, what do we eat for dinner? 最初からドアに開けて入った瞬間、夕食は何って聞きますか？ Never. そうはありませんでした。 But after 1, 2, 3 years, でも yes. 1、2年、3年過ぎていくとそうなります。 Why less respect? なぜその尊重は下がるんでしょうか？ Respect must be permanent. その尊重というのは一定ではないといけません。永遠に。 With my partners, 私のパートナーは I always bow. いつも私はお辞儀をします。 Because
It's love. なぜならそれが愛だから。 That's why I love Japan and I decided to live in Japan. ですから私は日本が好きで日本に住むことを決めました。 I love politeness. 日本の礼儀正しさが好きです。 Politeness is love. 礼儀正しさは愛です。 Eh? You open the door for girls, you give something, 女性の But- ためにドア開けてあげて何かを与えて、 but でも you expect something. 何かを期待するんですみたいな。 And like in the teaching of Buddha, ブッダの教えのように you must love without any expectation. 何の期待も持たずに愛さなくてはいけません。 You invite a beautiful girl to a restaurant, レストランに美しい女性を招待して、 but you expect after that she will come in your bed and have sex. でもその後にベッドに来てセックスできることを期待しています。 Every man is like that. そうすべての男性がそうです。 Every man. すべての男性が。 No man invite a girl to a restaurant without thinking, oh, after レストランに女性を招待して、 everybody. 後でセックスのことを考えない男性なんて誰もいません。 Expectation. それが期待です。 Or または you are full of love. 愛が満ち溢れて、 And it's possible that sex happen, セックスも可能かもしれませんけれども、 but it's not your goal. でもあなたのゴールではないんです。 I will tell you a little story that was a real story of my life. 私の人生の本当の話をしましょ I was young and handsome う。私は若くてハンサムでした。 a long time ago. 大昔です。 I was in Paris, パリにいて、 young singer, 若くてシンガーでした。 and coming out of my recording company, 私の録音のレコード会社から出てきて、 there was a little bar in front. その前にバーが一つあって、 And I go in this little bar そのバーに行って to drink 飲み物を飲んで、 a double whiskey, ダブルウイスキーを飲んで、 not at all, そうではありません。 to drink a little hot chocolate. 何かホットチョコレートを飲みます。 And I don't like whiskey at all. 嫌いです。 For me, whiskey is kusai, ウイスキー Kusai? は私にとっては臭いです。 but my taste, maybe some people love, good. ま But あ、好きな人もいますが、私はそうではありません。 for me, it looks like a juice of insect. 私にとってはなんか虫のジュースのような味がします。 But some people like juice of insect. まあ、人によってはその味が好きかもしれませんね。 And I drink something, chocolate, hot chocolate. まあ、ホットチョコレートを飲んで、 And beside me, at another table, there is a beautiful, top beauty. もう本当に隣にですね、隣のテーブルにもう本当に美しい、トップに美しい女性がいました。 And we speak. で、ちょっと話して、 And she tell me, my partner broke with me. 私の彼氏がもう去っていって別れて、 I am in the street. 私は街に行って、 I don't know where to sleep tonight. 今夜どこで寝ればいいかわからない。 I say, if you like, you can come to sleep in my little room. もしよければ私の小さな部屋にでも来てどうぞ寝てくださいと言いました。 But she was so beautiful でも彼女は本当に美しかったんです。 that when walking in the street of Paris, パリの道を歩いていると、 every 10 meters, one man was cruising her. もう10分ごとに男性が来て口説きます。 So she come to my little room 私の小さな部屋に彼女は来て、 and I let her sleep beside me on the bed. ベッドの私の隣に眠らせました。 She was sure that I will try something. 彼女は私が何かやろうんじゃないかというふうにもう確信を持って思ってました。 But out of respect, でも私はその、尊重を持って not abusing somebody who have a problem, 何か問題を抱えた人をこう悪用して I let her sleep 悪用はしなくて彼女は and I didn't try anything. 何にもしないで寝るようにしました。 And next morning, そして次の朝に I share with her my little breakfast 私の小さな朝食を一緒にシェアして、
and bye-bye. そしてさよならを言いました。 10 years later, そして10年後に、 10 years, 10年過ぎて、 I am in a car 私は車に乗って、 on the French Riviera. フレンチのキャビアという車ですね。 One of my friends was a rich man. 私の友達の一人がとてもお金持ちで、 He had a little Mercedes, Benz ベ ici ン in ツを Japan. 彼は持っていたんですね。 And we are in the traffic. で、ちょっと渋滞にはまってました。 And I love cars. You know I love cars. 私が車好きなの皆さん知ってます、ね。 And we go beside a beautiful Ferrari. 美しいフェラーリの隣をにたまたま止まったんです。 Benz is good, but Ferrari. ベンツもいい車ですけど It's も、something フェラーリに else. は比べられません。 And they say, wow, what a car. And we go to the same level. なんて美しい車なんだろうと言って同じレベルで走ってました。 Beautiful girl inside. その中には美しい女性がいて、 And she looked at me 彼女が私のことを見て、 and she said, Rael. ラエンと呼んだんです。 Like Japan. 日本人のように、 You don't remember me? 私のことを覚えてません？ No. I forget everything quickly. 私はもうすぐ忘れてしまうので、 I was in Paris. I didn't know where to sleep, and you let me sleep in your room. 私が Oh! パリに行ってどこにも行けなくてあなたが眠らせてくれたんですよ部屋でって。 And she married a very rich man. で思い出したんですね。で彼女はお金持ちの男 She 性 was living in a castle, なんかお城に住んでいて and she had a beautiful Ferrari. 美しいフェラーリを持っていたんです。 And she remembers the only man probably in her life who didn't try to cruise her when she was in trouble. 彼女が問題を抱えていた時に唯一彼女を口説いてない男性のことを覚えていました。 We go in a bar, we drink something. で一緒にバーに行って外一緒に飲みました。 She was so happy to see me. 彼女は私に会えて本当に嬉しそうでした。 And then she invited me in her castle. 彼女のお城に私を招待してくれました。 Then, それから then yes. それからやります。 Then I abused the situation. その状況を私は悪用し But ました。 she was so happy 彼女はハッピーでしたとっても。 because this time I was not abusing her. この機会で私は悪用したわけではありません、ね。 She was almost abusing me. 彼女が私を And I loved it. でも私はそれが嬉しかったです。 But you see, when you are good with people, わかりますよね。人と良い関係を持つと、 10 years later, 10年後でも they still remember. 彼らを覚えてくれてるんです。 That's love, それが愛です。 respect. 尊重で、 Respect 尊重は is the most important food of love. 愛の最も重要な食べ物です。 And I love in Japan, I don't know if everybody does that, but everybody bought in front of other people. もう日本が大好きですね。みんながやるか分かりませんけれども、ほとんどの人がお互いにお辞儀し合ってます。 I do it 私もやります。 because I love that more than shaking hand. 私は握手するよりももっとそれが好きだからです。 Shaking hand. No, 違います。 you show respect to people. I love Japan. 人々にそういう尊重を見せる、その日本が私は大好きです。 China was same. 中国も同じでした。 Korea was same. 韓国も同じでした。 Respect. 尊重です。 And with Elohim, そしてエロ same. ヒムとも同じです。 But what is fantastic 何が素晴らしいことは、 is that Elohim, they show respect to us. エロヒムが私たちにそうやって尊重を見せてくださってるんでしょうか。 They can come tomorrow and say, we are creator of life on earth. 明日でも彼らはやってきて私たちがみんなを作ったんだと言えます。 They can go to New York ニューヨークに and say, oh, this building, we take it. この建物を私たちが取るわと They could. できます。 No. でも違いま They す。 say, if you like, make an embassy. 皆さんが望めば好きなら大使館を建ててください。 And if you wish to welcome us, そして私たちを迎えたいければ we will come. 私たちは来ます。
I still remember Yahweh 私は今でもヤエのことを覚えています。 51 years ago 51年前です。 in the Puy de la Sola, ピュードラ空で came in front of me, 私の前に来て、 Yahweh, ヤエがですよ。 and he bowed. 私にお辞儀しました。 Wow! Can be coming and saying, I am Yahweh, go on your knees. ただ現れて、私がヤエだ、私の前にひざまずけと言えたんです。 No, with respect. でも尊重を持って、 So the respect of Elohim for us ですからエロヒムが私たちに対する尊重というのは is love. 愛なんです。 Respect 尊重 and は trust, 信頼は because they trust you to make the embassy. なぜなら彼らは皆さんが大使館に立てることを信頼してい You ま have す。 a direct connection of love with Elohim. 皆さんはエロヒムとの愛の直接なつながりがあります。 Who will make the embassy? 誰が大使館を作りますか？ Us. 私たちです。 You. 皆さんです。 Why? なぜですか？ Because you are afraid of Elohim? エロヒムが恐れるからですか？ Because you love them. 違います。彼らを愛しているからです。 The if you wish is so beautiful. 皆さんが望めばという言葉はとても美しいです。 If you wish, make an embassy 皆さんが望めば大使館を立ててください。 and we will come. そしたら私たち来ます。 Do you wish? 望めますか？ Do you wish? That's us. That's a real love. それが本当の愛です。 Waiting for Elohim like a young lover waiting for his fiancée. 若いカップルがそのフィアンセを待つように、エロヒムを待つんです。 Between Elohim and you, it's a love story. あなたとエロヒムの間は愛の物語です。 The most beautiful love story. 最も美しい愛の物語です。 Some of you 皆さん give their life for Elohim, エロヒムに人生を捧げます。 give their position, すべての自分のare ready to give up everything for Elohim. エロヒムのためにすべてを諦めても That's love. それが愛です。 And you don't expect any in exchange. そしてどんな取引も期待していません。 You will not have any benefit from it. それからどんな利益も期待していません。 So it's real love. ですからこれは本当の愛です。 We are in a love story 私たちは、愛の物語の中にいます。 together. 共に一緒に We have the same lovers, 私たちは同じ恋人を持っています。 Elohim. それはエロヒムです。 Let's welcome them together. 一緒に彼らを迎えましょう。Not only the Elohim love us, エロヒムが私たちを愛しているだけではなくて、 but what is the most beautiful gift they gave us? 彼らが私たちに与えてくださった最も美しいギフトとは何でしょ Infinity. う？それは無限です。 Realize that when you meditate about infinity, 皆さんが無限について瞑想するときに気がつきます。 you have the same religion as Elohim. エロヒムと同じ宗教であることを Every morning, 毎朝、 Yahweh is meditating on infinity. ヤハウェは無限の中の無限の瞑想をします。 Every day. 毎日です。 So when you do it, そしてですから皆さんがやるときに you become equal to them. 彼らと同等になります。 Another incredible gift of Elohim. エロヒムのまた信じられないもう一つのギフトです。 Not anymore, I am God. Go down on your knees. 私が神だからひざまずけとは言っていません。 But reach the same level of spirituality as us. でも私たちと同じ精神性に到達しなさいと。 When Elohim and Yahweh meditate of infinity, ヤハウ
エロヒムがその無限と瞑想するときに、 They are not higher than you. あなたより彼らは高いわけではありません。 They are not better than you. あなたより良いわけではありません。 Same level. 同じレベルです。 What a gift. なんてギフトでしょうか。 You can look at the sky and say, wow, this is my universe. あなたは空を見上げて、これが私の宇宙だというふうに言えます。 And for Raelians, そしてライリアンに、 this is our universe. ライリアンのみんなはこれは私たちの宇宙だと言えます。 Thank you, Elohim. エロヒム、ありがとうございます。 That's trust and respect. それが信頼と尊重です。 And don't forget, 忘れないでください。 thanks to Elohim, エロヒムのおかげで、 we realize that we are becoming ourselves Elohim. 私たち自身がエロヒムになっていくんだということに気がつきます。 We are the Elohim of the future. 私たちが未来のエロヒムです。 Our scientists 私た will ち create life, 科学が、生命を創造するでしょ will go on other planets, う。私たちは他の惑星に行きます。 with or without Elon Musk. エロン・マスクと一緒に、またはそうではなくても、 He wants to bring life on Mars. マースに、火星に生命をもたらします。 Wonderful. 素晴らしいことです。 Things are changing now so fast. 今この瞬間、そういうことがとても早く、変わっています。 We look 50 years ago like crazy people. 50年前に人々は私たちのことを狂った人のように言ってました。 Oh, UFO believers. もう UFO 信者、 They believe in small green men. もう小さな緑の人たちを信じて、 Everybody was looking down at us. みんなが私たちの見下していました。 Oh, they believe in cloning. クローニングを信じているあの人たちと、 Now they are doing it. プリジスのおかげでですね、彼らはやってるんだなと。 And it's just the beginning. でもこれは始まりに過ぎません。 Just the beginning. ただの始まりです。 The world of not tomorrow, but tonight. Because it's quicker than tomorrow. 明日より早く、もう今夜この世界は Things are changing at an incredible speed. もう信じられないスピードで変わっています。 And Elon Musk, a wonderful man, 素晴らしい男性エロン・マスクは the richest man on earth, 地球上で最もお金持ちの人です。 he wanted to send human being on another planet. 彼は人類を他の惑星に送りたがっています。 He created a network of satellite 人工衛星の、ネットワークを作っています。彼は thousands of satellites now around the earth, この地球の周りに何千個のその人工衛星が飛んでいます。 and he will try to implant things in our brain. 彼はそれを使って私たちの、脳の中に何かを埋め込もうとしています。 Neuralink, he called it. それを、ニューロンリンというふうに呼びます。 It's not a dream of science fiction. これはSF の夢ではありません。 It's happening now. それは今起こっていることです。 Artificial intelligence, AI は already すでに more powerful than human brain. 人間の脳よりもすでに強力です。 Now, 今ですよ。 I was watching on the internet a surgeon, a doctor, very top doctor. インターネットでそのトップの手術する、お医者を見ました。 He said, what take me 2 or 3 weeks to make a diagnostic, to detect if a person have a cancer or not, その医者にとってはその、患者さんのがんを調査するのに 2,3 週間かかりますけれども、 artificial intelligence, でも AI で do it in 10 minutes. 10分でやってしまいます。 So he said, I am less good than a computer. ですから彼は言いましたね。そのコンピューターより私は良くない。 We are saying that for 50 years, 私たちは50年前からそれを言っていました。 thanks to Elohim. エルヒムのおかげで。 But before, everybody was laughing. でも前はみんな笑ってましたね。Oh, the Raelian, the UFO, もうライリアンたちなんて UFO the cloning. クローニングとか言って。 Now, they don't laugh anymore. でも今はもう笑えないんですよ。 They are afraid. 恐れています。
And we laugh. 私たちが笑 Time to laugh. う時期です。 When you talk to people and you say, I am Raelian, 人々が話すときに私がライリアンですよと they are afraid. 彼らは恐れています。 And we laugh. そして私たちが Before 笑います I am Raelian, they were laughing. 昔は私たちライリアン、私はライリアンですという The Raelian, they're a little bit crazy. なんて狂ってる人たちなんだろうと。 It's happening now. でも今起こっているんです。 And what you know is happening 皆さんが知っていること、起こっている is, ことは is not even 10% of what is happening それは今起きている 10% も分かっていないんです。 because they don't say it. なぜなら人々彼らは言わないから。 Only Elon Musk say what he's doing. エロン・マスクだけが何をやってるかを言ってくれます。 And I loved one day I saw an interview. I don't remember if it was Elon Musk or not. いつかそのインタビューを見たんですけれども、それがエロン・マスクかどうかは覚えてませんが、 The journalist, 記者が stupid, バカな、 like all journalists, もうすべての記者がそうなんですけれども、 say, so you are doing this and that and cloning and things. だからあなたはこういうこと、クローニングとかやってるわけですねと。 This is crazy. そう、これはちょっと狂ってますよと。 And the scientist replied, で、科学者が返事しました。 we are different. 私たちは違う人たちです。 I do things 私はやりますけれ and ども、 you talk about what I do. あなたは私がやってることをただ喋ってるだけです。 Same for us. 私たちも同じですね。 We do things 私は行動を起こしますが、 and people talk about us. 人々はそれについてただ喋ってるだけです。 Let them talk. もう喋らせてあげてください。 Like my grandmother was saying, you know, in the desert you have caravan. 私 Caravan? のおばあちゃんが話してましたね。砂漠ではそのキャラバンがあります。 When people were criticizing us, 人々がなんだっけ不満を、その批判を my grandmother teach me very young. 私がとっても若い頃からおばあちゃんが教えてくれました。 The caravan is passing そのキャラバンは、ただ通って、 and the dog barks. で犬がそれを見て吠えるだけ。 Eh? When the caravan passes, そのキャラバンが the caravan is doing something, そのキャラバンというのはど going っか somewhere, やっていってどっかに向かってるわけですが、 and the dog barks. で犬はそれを見てただ吠えて They are just barking at something happening. 何か起こっていることを見て吠えてるだけです。 Journalists are exactly the same. 記者たちはまあ